Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ, студире Маргарита Мельникова. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ ӳсет. Паянхи куна 66 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Ӗнер ҫеҫ 11 ҫыннӑн ковид-19 диагноз ҫирӗпленнӗ. 11 ҫынтан саккӑрӑшӗ чирлӗ ҫынсемпе хутшӑнса ҫак амака ҫаклатнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ Шупашкарти иккӗмӗш больницӑн ӗҫченӗ, ыттисем вара кунта сипленнӗ ҫынсем. Паян ирпе тата 15 ҫыннӑн анализӗ ҫирӗпленнӗ. Пациентсем сыватмӑшсенче. Вӗсен сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе республикӑра икӗ пациент ҫак чиртен сывалма пултарнӑ. Ку чиртен хальлӗхе никамӑн та иммунитет ҫук, ҫавӑнпа та пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Аса илтеретпӗр, коронавирус ыйтӑвӗпе Чӑваш Енре хӗрӳ лини ӗҫлет. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 8 352 26 14 14. Ҫак кӑткӑс лару-тӑрура хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курмалла. Вируссенчен сыхланма маскӑсем ҫитменрен регионта вӗсене ҫӗлеме пуҫланӑ. Маларах кӗпе-йӗм ҫӗлекен предприятисем маскӑсем кӑлараҫҫӗ. Тӗп хулари ҫӗвӗ предприятисенчен пӗри талӑкне 2000 яхӑн маска хатӗрлет. Коронавирус вӑхӑтӗнче хӳтӗленмелли чи кирлӗ япаласенчен пӗринпе хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансене ҫеҫ мар, юнашар регионсенче те тӗпленнӗ ҫынсене тивӗҫтерме пултаратпӑр. Ку ӗҫре кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Елена Сергеева закройщица пулас маскӑсене пусмаран касса кӑларать. Ҫакнашкал пӗр ҫыхӑран 100 маска тухать тет вӑл. Малалла вӗсене ҫӗвӗҫсене параҫҫӗ. Сехетне 60 маскӑран сахал мар хатӗрлеме вӑй ҫитереҫҫӗ вӗсем. Ну, эп хамӑн ӗҫе пурнӑҫлайрап тесе шутлап. 60 маска кӑларайрап эп ӑна. Пирӗн норма тума тӑрӑшас пать, пирӗн ахаль ларма вӑхӑт ҫук. Пӗр лишний движение те тума юрамасть пирӗн, только ӗҫлес пать, унсӑрӑн норма пулмасть. Тӑрӑшмалла пирӗн. Ҫапла кунти ӗҫе конвейерпа танлаштарма пулать. Пӗрисем ҫӗлеҫҫӗ, теприсем резинкӑсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Зинаида Соловьева вара кашни маскӑна уйрӑммӑн тӗрӗслет. Унта-кунта юлнӑ ҫипсене ҫийӗнчех касса илет. Чӑн малтанах кунта кӑларнӑ маскӑсемпе республикӑра пурӑнакансемпе Чӑваш Енри тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсене тивӗҫтереҫҫӗ. Унтан юнашар регионсене ярса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта Турӑран пулӑшу ыйтни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ тесе палӑртаҫҫӗ чиркӳре ӗҫлекенсем. Чир-чӗртен сыхланмалли кӗлӗ калани вырӑнлӑ пулӗ. Чиркӳре ӑна кашни кунах вулаҫҫӗ. Чунра ӗненӳ пулсан килте вуланин витӗмӗ те чиркӳре вуланипе танах. Анчах хӑшӗ-пӗри чир алхаснине пӑхмасӑр хӑнӑхнӑ йӑлапа чиркӗве ҫул тытать. Акӑ иртнӗ канмалли кунсенче те православи тӗнне тытса пыракансем кӑчкӑ уявне паллӑ тунӑ. Интернетри сӑнӳкерчӗксемпе ҫынсен комментарийӗсем тӑрӑх хӑш-пӗр чиркӳре ытти чухнехи пекех халӑх йышлӑ пулнӑ. Ҫынсен пӗр-пӗринчен аяккарах пулмалла. Ҫакӑ чире сарӑлма чаракан тӗп ҫул-йӗр. Ӑна вара чиркӳре тытса пыма ҫук. Турӑ ҫуртне ытларах аслӑ ҫултисем ҫӳренине шута илсен вара хӑрушлӑх тата та ӳсет. Мӑнкун уявӗ те кӑҫал килте лармалли тапхӑрта лекет. Шел пулин те тӗнчипех сарӑлакан мур нумайӑшӗшӗн, ҫав шутра православи тӗнне тытса пыракансен шухӑшне те пурнӑҫа кӗртме чӑрмантарать. Халӗ ҫынсен сывлӑхне мала кӑлармалла. Вырӑс православи чиркӗвӗ чир сарӑлнӑ тапхӑрта чиркӗве пырассинчен пӑрӑнса килте пулма сӗнет. Мӑнкун кӗллисене вара онлайн мелӗпе курма май пулӗ. Наци телекуравӗ те ҫак сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнать. Ҫывхарса пыракан Мӑнкун уявӗнчи кӗлле те наци телекуравӗ тӳрремӗнех халӑха кӑтартма хатӗрленет. Килте пулӑр, хӑвӑра тата ҫывӑх ҫыннӑрсен сывлӑхне упрӑр. Ытти хыпарсем патне. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ малашне Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ пулӗ. Кун пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Максим Увайдов ҫак кунсенче хушу кӑларнӑ. Чӑваш ял хуҫалӑх институчӗ 1931 ҫулта хута кайнӑ. 1995 ҫулта вӑл Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ пулса тӑнӑ. Аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртӑн ятне улӑштарни вӗрентӳ майӗсене ӳстерме, аслӑ пӗлӳ паракан ытти ҫуртсемпе тупӑшма май парать, палӑртаҫҫӗ Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинче. Чӑваш Енре паян 26 вырӑнта техосмотр тухма пулать. Пӗр операторӑн ӗҫне чарса лартнӑ. Ҫакӑ автоматизациленӗ техосмотрӑн хыпарламалли пӗрлӗхлӗ системине йӗрке ыйтнӑ пек кӑтартусене паманнипе ҫыхӑннӑ. Ака уйӑхӗнчен техосмотр енӗпе улшӑнусем те пур. Ҫак тата ытти ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче транспортсен техосмотр тухмалли йӗркене улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫитес ҫултан 4 ҫултан пуҫласа 10 ҫулти ҫӑмӑл автомобильсен 2 ҫулта пӗрре техосмотр тухмалла пулать. 4 урапаллӑ тус 10 ҫултан аслӑрах пулсан ҫак ӗҫе кашни ҫул тумалла. Транспорта халь ҫеҫ кӑларнӑ тата вӑл 4 ҫул таранччен ҫеҫ ҫул тӑрӑх чупсан тӗрӗслев пулмалла мар. Йывӑр тиевлӗ транспортпа та ҫӗнӗлӗх пур. Енчен те таксире ӗҫлекен транспорт 5 ҫултан аслӑрах пулсан, вӗсен ҫур ҫулта пӗрре техосмотр тухмалла пулать. Ҫӗнӗреххисен ҫулталӑкне пӗр хутчен ҫак ӗҫе пурнӑҫламалла. Халӑха турттаракан автобуссемпе ытти транспорта та ҫулталӑкне пӗр хутчен тишкереҫҫӗ. Ятарлӑ транспортӑн та кашни 6 уйӑхран тӗрӗслеве кӗмелле. Тӑватӑ урапаллӑ техника техосмотр тухнине ӳкереҫҫӗ. Унта тӗрӗслев миҫе сехетре пуҫланнипе миҫере вӗҫленни курӑнӗ. Ҫакна чӑнлӑха пӑсса кӑтартни ан пултӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Техосмотр кӑларакан пунктсенче кашни кун палӑртнӑ чухлӗ ҫеҫ транспорт тишкерӗҫ. Вӗсен ӗҫне полицейскисем пӑхса тӑрӗҫ. Техосмотр тухмасӑр ҫӳрекенсене, паллах, штраф та хурӗҫ. Диагностика карттине илменнисен 2000 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗ 14 сехетре эфира тухать. Килтех пулӑр, хӑвӑра упрӑр.